Bültena Kırmançkîra mavxerniya Dermayê Delal seweta seragêra ronayişê PKK mornayişê peynî destkerci meşt yanê 27 mijdar di PKK hîris û şeş serî peyê xwe di viradena û kewna hîris û hewtînê sera xwe şarê Kurd her cayan de cayeke manenê de seragêra PKK bi coşê de gird bimbarekina heta bînra KCK û yêja ser derheqê ronayişê seragêra PKK de damûstayînê da KCK visvîrî ki PKK şarê Kurd re biya omidê pîrokên şaranê roşilata miyanî ya Dermayê Delal vizêr 25 mijdar bi û Kurdistan û Tirkiye re pîrokên dinya de cenî meydanan de bî û şîddeta vera ceniyan re vatî endî beso her zewbîn pirodayişê Kobanî mavêna xwetanê Pawtin û çeteyanê Daeş dizî ramenê nekazî bültenema. Ya Dermayê Delal meşt 27 mijdar seragêra hîris û şeşîn yê ronayişê Partiya Karêkerê Kurdistan PKK-ya şarê Kurdî xeylê cayan di naroş bi bimbarekena û bi rihê şoreşê Rojava û xweverdaşê Kobanî pêşwazî kina. Şarê Kurdî seragêra hîris şeşîn yê ronayişê PKK bi coşê gird pêşwazî keno. Qazaya Şirnexcî zêr taxa nûr de hezaran kesî bi yôşayî seragêra PKK bimberek kir. Meydanê bimberekî de posterê rayverê şarê Kurdî Abdullah Öcalan alê PKK û posterê şoreşgeranê rayver yê tekoşîna serbestiyê de weşê xwe ker bi vînd amê aliqneyan. Bimberekîn heta erêya şev bi govend dewam kir. Qezaya Amed Ferqîn zî meclisa ciwanê DBP serva seragêra PKK bimberek bikerê verê banê şaredarî de amê tê het. Hemserokê şaredarî Mehmet Şah Teke û hemserokê DBP yê sûk zî destek da numayişê ciwanan. Ciwanan ver erbane, dev û zel lawikê vatî û govend girotî. Dima ciwanan ser raya Amed dest pê şiyayîş kerd. La şiyayîşê ciwanan raşta hêrişa polîsan amê. Pirodayîşan mavêne ciwanan û polîsan wextokê derg dewam kerd û gorê îdeyan polîsan fişekê raştin karardî. Oyo kes bi fişekê polîsan dirvetin biyo. Bimberekkerişê seragêra ronayişê PKK cola merkezî dest pê kerd. Pîrozbayî de mesajê înîsiyatîfê şarî amê wendin û amê eşkere kerdin ke PKK rojhilatê miyanî de biya sembolê azadiya şaran. Eşkerekerîş re dima pîrozbayî nimeyê şewe de bi teqneyişê fişekanê hewayî û bi govend guretîşî qediya. Qeza Mêrdîn qof serzî seragêra PKK bi yôşayî amê pêşwazî kerdin. Sêyan kesî tewrê şeya taxa îpek bî û xwedeyşê Kobanê selam kerd. Heto bin ra do 28 mijdarê de dafîz de yo pîrozbayî ya şêligî dobiya ro viraştin. Hemserokê rixsina DBP'yê Qezaya Mêrdîn ker boran Abdurrahman Aslan venga tewrbiyayê pîrozbayî kerd. Do 28 mijdarê de verê banê DBP ra wesayî tehdîfî sabî keve ray. Hemserokîna Konsey Rayverînê KCK zî derheqê seragêra ronayînê PKK de ji damûstayîna nişteyî da KCK eşkere kerd ki PKK şarê Kurd re piya omidê pîrokên şaranê herêmiyo. Hemserokiya Konsey Rayra berdene yê KCK derheqe serraçarniyana ronayano PKK de ji eskera kerdista. Eskera kerdista ardiya zonki tıqaskî ronayano fermî hîris û şeş serreno tekoşina serbestiye çovre serriyo ki soluk bi soluk ramena û vajiya. Rayver Apo, Piero hevalanê xwe û şarê mare roşana newera biyayêne yê serraçarneyana ronayano partiya ma bimbarek keme. KCK Piero şehîdanê partiyê yad kerd û ard zonki PKK-ya ki ronayoxanê di Hakiyan, Sarayan, Kemalan, Heyriyan, Mazlumanê û bingehê xwe qayîma bi rûmetanê di û biyayîsanekî wezena werti heta pêniyê ciwiyena. Tarihe serbestiye ye insaniye, demokrasi û sosyalizm de caya virerdene her vaxtire cena. Hemserokiye KCK da zonayene ki PKK evru teyna ye şarê Kurdiniye omede Piero şarane hereme biya. Serra hirisi hohtayine ye tekoşinedeki PKK tekoşine serbestiye şarê Kurdistan hebena kenagirs weşiya serbest û demokratik nanaro roşilat miyanede kilide weşiya serbest û demokratik kenara. Devama eskera kerdiste vajiya ki PKK ji şar vind biyayêne ra kerda roşilat miyanede model aşaran neta ve demokratik ye weşiya demokratik û serbeste veta werti.
PKK ju partiya ki bi neşertane giranda tekoşine kena û kuna ser, Nariwalrakî qeyta ji tengasiye virniya tekoşine serbestiya ki PKK zira rayveriye kena niye gureta. PKK bi nebingê tekoşinekî ay hata Ewroda sor hete Kurdistan'da werte vetene û garantiye weşiye demokratik û serbestê yê şarê mabiya. KCK dewame eskera kerdise hayrond nînuxteyan ser. Naira ji di serre avê rayver apo vatbî. Tekoşinema yê hata nika haziriyên bî, naira tepiyakî tekoşinema benapîl. KCK da zonayene ki nî qeseye ewriyên û cîwiyayene û eskera kerdise xwe bina veng da esqedena. Veng damê şarê Kurdî û şaranê Roşîlatê Miyanê ki dorme xeta felsefe, îdeolojî, teorî û polîtîka yê rayver apo de jû bibe tekoşine berz bikere. Koyane Kurdistan harde pauteni medya dizî bi merasîm ronayînê seragêrê PKK bi mbarek bî merasim de vajiya ki rihok Kobanê de xwe verdano rihê xwe verdayîn û serkewtişiyê PKK. Seragêrê PKK Koyane Kurdistan zî bi jû merasim bi mbarek bî veriya bi mbarek kerdinê merasîmê eskerî viraziya Azayê Komîteyê Rayverinê PKK Duran Kalkan, Muzaffer Ayata, Azayê Komîteyê Navendî Rûken Garzan, Fermandarê HPG û Yêja Star Tevfîk Botan, Rojbîn Gever û Tekoşînê Batman Rapiya bi desan gerîla merasim de hadire bî. Badê merasîmê eskerî derheqê roj de kombiyayên viraziya. Duran Kalkanî kombiyayên de qiseyê kerd û ronayişê PKK herkesî rê bi mbarek kerd û arzuan ki çi qehetê fermî îhîris û şeş bêzî la tekoşînê serbestî çewres û didisariyo yên oramiten. Kalkanê visvîrî ki cenî genc û pêrokên şarê Kurdinê çewres û didisaran miyan de xeyrê serkewtişî girotî û sozê berskerdinê ala tekoşîn da. Badê kombiyayên koma awazê çiya deyrê xwe vatî û şanoyê çiya kaya xwe yê bi nameyê heval pêşkêş kerd. Herema Qandêl dizî bi wesîleyê seragêra ronayişê 27 mijdarî ji merasîm viraziya. Merasîmeke şêdîgeha Mehmet Karasungur de viraziya Azayê Konseyê Rayverinê KCK Sabrî Ok, Azayê Konseyê Rayverinê KCK Sozdar Avesta, Fatma Adir û Azayê Komîteyê Navendî yê PKK Nedîm Seven Rapiya, xeylê fermandar û gerîlayê tewribî. Azayê Konseyê Rayverinê KCK Sabrî Okî xîtabê seyan gerîlayan kerd û visvîrî ki rayverê şarê Kurd Abdullah Öcalanî veriye 64 saran tekoşînê merdimî destpa kerd û ardina merhale. Sabrî Okî hayra ant xweverdayişê Kobanî ser û arde zwan ki rihê xweverdayişê Kobanî yê YPJ û YPG bi rihê qehremanî yê PKK re girêdayî. Okîva PKK roja siftera heta na hete Partiya Serbestî Ceniyana. Heta na roj mbazanê mayê cenî ebe fedakarî û bedelê giran verniye tekoşîn de cagrotî. Sabrî Okî arzuan ki PKK her tim vera zilmê xweverda û tekoşîn kerd û aşkere kerd ki tekoşînê şoreşgerîn ki bi pêşengteyê ceniyan de vilayê dinya beno do zilmê camêrdan biqedîn û badê qiseyan müzeyê şêdikiyê PKK abiya. در حق سراغیر رونایش PKK de Juda Mustayinzî Yêja Star ra amê artêşê ceniyan aşkere kerd ki PKK garantiya cûyana azada. Yêja Star eskera kerdisi xwedî kadroyanê rayveriyê yê PKK sakine cansız û hakîkare repiya pêrû şehîdan şoreşîkî PKK vê tu wertî yad kerd. Amevatenekî rûmetikê înan bi PKK ardê wertî otkemekî heta peynî dirê wayî rivêjimê. Eskera kerdisi Yêja Star niya devam kerd. Rixmê bi tarîxan serestîsê sistemê qeyta jû wext nirest armanca xwe û her demî dûstû xweverdayê xwe serbestiyê de vind kerdinê civiyê. Sesera viştî ji hîndîkî tarîx şehsê PKK û şarê Kurdî de eynê xweverdayê ji saadê nikena. Yêja Star da zonayînekî PKK öwrû dûstû sistema hukûmdarî de teyna ji weçûnitîsî weşiya. Devamlı hayronciya bir PKK merheleya ke cine Ahmet zi ovajiya ki ciniye Kurdi bir paşka bir parti Yêja Star'a arteşi KCK'ya resti sistema xo. Hondi ciniyan bir PKK'ya şarê Kurdî ki roguretu o devamla hayronciya xweverdayişi Rojava Rapiya, Bakur, Başur û Rojhilat ser. Qeyta jû dewleta ke verva serestîsî çeteyanê Daeş 2 saatê besenî kerdî xwe verbidî,
azeyani YPG û YPJ bi rozan bi maven pyorudane û kuvveta xwe raştiha PKK ra cinê. Bina biyaysana reyna ve jiya wertekî PKK teyna Partiya Şarê Kurdî û Kurdistan niya. Yipyoru insonan û rûmetanê mordemiya. Eskera Kurdistiyê ji astarda zonayinekî maraya xwe roşda sariyan, hakiyan û arînana kemî roşt û vajiyakî reyna ot kemikî weşiya rûmetin û serbest reslemê demê virniyê û têkoşînê damê ramtenê. دولت آلمانیا 1990 هیری دی گورین PKK Almanya'da qadaxa kerdi Kurdistan jî û dostê ci vîstûjûyên seragere na qadaxedi bi nûmayişan protestoyan pêşwazîkanî û bi waştena hewadayînê qadaxe ve jiyênê meydanan. Almanya'da qadaxekerdinê PKK kevana sara vîstûyên. PKK hava awilê vîst şeşê mijdarê 1990 hirî de hete dewlet Alman ra em qedexekerdin. Almanya bi qedexekerdinê PKK ra Komelê Çand û Hunerê Federasyon Weşana Xweverdayîşê Ajansê Nûçeyan yê Kurd hazê miyan de pêropiya vîst no Komel Guretî omor kerdî. Dewlet Alman badê çar aşman Newrozê vîstê adar 1994 zî qedexe kerd. Kurdistan jî ke seva tewrê şahiya Newroz bibe bi wesayîtan kewt bê raya polîsê Alman gewnace. û Ponse Kurdistan jê Gurotî bin çim û înan ra hotes kesî seva biyarê tevarê sînor kerdin Gurotî. Vî sinoya Hezranî 1994 de hano ferda ciwanê Kurd ê bi namê Helîm Denerê şiyasarî ame qetil kerdin. Hukukpawtoxî Vanê tir rawabiyayîşê na qedexe Çîna. Dewleta Alman rixmê ew qas weşten û nerazbiyayî qedexeyê ser PKK nêderanawe. La taybetî bi xweverdayîşê însaniyê gelayînê HPG û YPG yê hemberê hêrişanê Daîş ser Şengal û Kobanê qedexeyê Ewropa'da hewa ewilê hindek benê babetê protestoyan. Qedexeyê PKK ya Almanya'da penî de bî sebebê rakerdina heqê destnêdayanê wekîla Alman Nikola Golke ayça Münîh de seva paşdayîna xweverdayîşê Kobanê ala PKK berz kerdibî. Bi armanca protestokerişê qerarê çarasê mijdarê de dest parlamenteranê bîn yê Partiya Çep seva paşdayîna Golkerê Meclisa Federal de ala PKK kerd. Naçalake parlamenteran ra dima rexistinê çepker ya Alman zî kewtî hereket. Bajarê Almanya Heilbronn puncasê mijdarê de rexistinê çepker ya Alman, Suryanî û Tirk zî bi weştişê wedartişê qedexeyê PKK û paşdayîşê xweverdayîşê Kobanê re yo şehiş firaşt. Şehiş de bê mavên sloganê bicûyê xweverdayîşê Kobanê ve qedexeyê ser PKK berê wedartan berz bî. Bi aynî na armanj nûyesê mijdar de Frankfurt û Münîh û şeşê kanûn dezê Köln de dosyayîşê biyarê viraştin. Nêdermayê Delalê vizêr 25 mijdar ve reşîdeta ser ceniyan roja tekoşîn yê dinyabî narîwala bi hezaran cenî sînorê Pirsûsû Kobanî de ameyî pê het û xweverdayîşê Kobanî û YPG silamî kerdî her zewbîn ceniyan polîtîkayanê hikûmeta AKP yê ki kiştişê ceniyan rewavî nenê protesto kerdî. Cenî Kurd em ser nûmayişanê 25 mijdar yadê xweverdayîşê Kobanî kerdî. Nûmayişa Anepîr vizêr sînorê Pirsûsê Kobanî de bi organîzasyonê dök bi slogana Ma Kobanî de arîne me vera sînor kaderê me viraziya. Azayanê Meclisê Cenyanê HDP, DBP, Cenî Kobanî, Temsîlkarê Cenî Ewropa, Azayanê SP, KESK, Feminîst, Wendekar, Parlamenter Selma Irmak, Nursel Aydoğan, Aysel Tuğluk, siyasetmedar Feleknas Uça, Parlamenter Everî Yeneke Nermin Osman û Cenî Filistînî zî tewrê nûmayişa sînor bî. Cenî serê sodir ser sînor de Resyaypê ebicil kincî çinayanê xwe neteweyî tewrê zincîra Merdimî bî. Rayşîne ceniyan dormê saetê destûdûdê de dewa dewşen de dest pa kerd û heta dewa mehser dewam kerd. Badokî Cenî Resyayê mehser platformekî Ronya û nûmayişê açarniya mîtîng. Tiya de ser namê ceniyanê Şengal qiseyê amê kerdin û hayr anciye serreştişê vera ceniyan ser. Roja varazî em seroka PYD Asiye Abdullah bi raya telefon tewrê mîtîngî bî û nûmayişkaran silamî kerd. Abdullah hayra ant xweverdayîşê Kobanî û yê ceniyan ser. Parlamenter Everî Yeneke Nermin Osman zî qiseyanê xwe di xweverdayîşê Şengal û Kobanî silamî kerd. Hemseroka Kongre Civaka Demokratîk Selma Irmak zî ceniyan silamî kerd û va kesekî hesabê vistişê Kobanî kerdî waştana înan qirika înan dimend.
Irmakva Mawayanê Mirabel ceniyê qehremanê Kurd ki Parîstamê qetil kerdin, Xweverdayişê Rojava Arîn Mîrkan û Kadaran zî vîr nêkenê şexsê Kobanî di Kurdistan azad beno. Badê qiseyan nûmayişkarê jî cayê nûmayişê Xweverdayişê Kobanî. Yani Denemay Delal Koordinasyonu Paşk Ebiju Damustayne Hayra Antepolitika yani hükümeti Ceniyan iyi ki kıştışı Ceniyan Revavineni Hayra Ante ne politikayan ser Paşk zihniyete hükümet u vatişane Erdoğan'ı ra neraziben damusna. Damustayne Paştı vatişane Erdoğan'ı neraziben damusnya u vajiyakı mazihniyete Erdoğan'ı retkani. Paşk arzuanke hete biyolojik, kültür u zihniyet ciyabiyayş ceni u camerdan semede zeypini bin niyo. Çekuye zeypebin vatişide ideolojik siyasi hukukiya durumu khuzayı ifade nekena. Hareketi Ceniyan aşkere kerd ki mesele serbestiye Ceniyan mesele da siyasi, kültürü, ekonomik u civakiya. Türkiye'de mesele Ceniyan, mesele Kurd, Alevi, Ezidi, Ermeni, Hristiyan u Laz rivalina zihniyet yena cüyayın. Paşkıva zihniyeti Erdoğan'ın nijat perver u juyiyo. Naira ustubeki vera Ceniyan şugulniyanu cinsiyet perver u şiddetiyo. Koordinasyonu ve sviriki her roju kuçeyandı cinayeti Ceniyan beni u ceni raşti heriş u şiddetan yeni u hayra an tabloyu hak u serbestiye Türkiye ser. Paşk aşkere kerd ki zuanoku sermiyane devlete karani zuane herişi ideolojiya serdest yi camirdanu uğuna devam kerd. Vurnayişini tabloyu şerm zihniyet siyasi Türk'ü ve Ceniyan cinsiyet perveri nezdi ben arapa utiş şaşo. Paşkı ve sviriki güne Ceniye Türk, Kurd, Ermeni, Laz u Çerkez bir epihet ameyne xo ebe berskerdişi tekuşini demokrasi u serbesti roni. Koordinasyonu hareketi Ceniyen aşkere kerd ki zihniyete nete u devlet ki Erdoğan temsili kano ebe politikaya ne xoy şiddet nişanu Ceniyen dekaruzare. Paşk ve sviriki camerdiya kevne şop taru marbiya u aşkere kerd ki raverşini Ceniyan serbestiyacı xasekine ciye beden akıl u rihiri yenu tersnayin. Koordinasyonu paşki va naçarçuvede maperukin Ceniye ki tekuşini serbesti dan İslamikani u zihniyeti nijat perveri lanet keme. Servaqan de protesto kerdişi şiddeta vere Ceniyan Sukane biniye va Kurdizî Ceni meydanan da bir numayişandı hayra anciya xorixistin kerdi u tekoşina piyayı ser. Wan de Ceni serva wariveti şehqan Ceniyan ve jay meydanan biseyan Ceniye ki vergaraj şaredari damey peyhet bi pankartê Arîn Mîrkan cûyena taciz û tecawuz rebeso destê xwe serganê mira banc a kerdî. Numaşçı sloganı Ceni Cüyan Azadi Bücü Xweverdayişi YPJ bers kerdi. Badê Raşîn ki bu organizeyê dökü viraziyade damustayîname dayan û vera şiddet hayr ancê tekuşinê piyayî ser. Sername Ceniyan aktiviste dök Remziye Işını qisey kerd û arda zuan ki Ceni jû hetîra zê ganîmetê herbiye nevînayen heta binrazî bin nameyê eşq hes kerdişti yenê hesir girotiş eb iqtidara AKP re piyazî qirkerdişi Ceniyan bivêşî. Colemerk û qezayanê cidezî Ceni serva 25 mijdar meydanan de bî. Bi hezaran Ceni gever û Colemerk di raşî û şîdetê revatî beso. Numayişe geverdizî vatişanê Erdoğanî yê zeypêbiyînê Ceni û camerdan doştê fitretî yorê nerazîben damistniya. Şemzinanzî Ceniyan ebijû damustayîn şiddeta ser Ceniyan protesto kerdî. Muştizî hayra anciye şiddeta vere Ceniyan ser û damustayîname dayen. Azayanê dök îdirdizî damustayînday û hayr antîtekuşîn û xwerêxistin kerdinê Ceniyan ser. Qezaya Amedê Bismîldizî azayanê eğitim sen verbana şaredarî de dezgeh ronay û rozetê bi ser nişteyî şiddetê Ceniyan re nê vila kerdî. Şaredariya Sûkapîliyê Amedî bi rastamenê 25 mijdar otobüsê şaredarî serva bi Ceniyan bê peraguriyay. Cizîra Botan dizî ebi payşangtiya platformê Ceniyan raşînekî viraziya û bi seyan Cenî tewr bî.
پۆلیسانزی جنیەکە vera şîdet ve jiyayê meydanan ev bo beyanê gaz êrişî înan kerd û vera înan şîdet şixulna. Agirî dizî bi organîzasyonê dök rayşînek viraziya ceniyeke verbana kar û şaredarî de amê pêyet rayşînek viraştî û peycoy damostayîn day. Damostayîn de şîdeta ser ceniyan protesto bî. Erzurum dizî ceniyan şîdeta vere ceniyan protesto kerdî. Numayişê ceniyan de vajiyakî şîdeta heqdar çiniya şîdeta vere ceniyan aybê civakî. Koordinasyonu Hareketi Cenyanê KJK'zî ebijû damostayîn numayiş û têkoşînê Cenyan Silamî kerd. KJK veng da ki vera zihniyeta ki ceniyan û şaran çinî hesibnena venga têkoşînê da. KJK damostayîn de hayr ant xweverdaşê Cenyan ser û diyar kerd ki noxweverdaş sembolekê ra vêşiyo. KJK va şahsê daiştê vera zihniyetê serdest xweverdaşê Cenyan ya bi pêşengtiya YPJ û Yêja Star biya raya xelesnayînê pêrokên Cenyan. Damostayîn de vajiya ki teniyeyê Cenyanê Kurdinê xelesnayişê pêrokên Cenyanê dinya çormeyê naxweverdaştê beno. KJK visvîdî ki numayişê emsar wayrên maneyê de girdiyê û qîmetiyê û pêrokên cenîkê tewrî têkoşînê serbestiyê bî silamî kerd. KJK hayr an zihniyeta Rêis Cumhurê Tirkiye Erdoğanî ser û arzuan ki Erdoğan düşmeniya xwe ya vera Cenyan her fırsatê damistano. Wextê hikmê Erdoğan yê destûdê serî ra heta nakişt, tecawüz û şîdetê vera Cenyan rasiya merhaleyê de encor. Hareketê serbestiyê Cenyanê va mezgekî Cenyanê Çinî hesibneno, verîkînê Kurd, Tirk û pêrokên şaranê Tirkiyeyê zî Çinî hesibneno. Aşkere yo ki nazihniyet doçarekerdenê meseleya Kurd raver nêbero û serva ki şaranê Tirkiyeyê zareyê haştî de bicûyê tevan nêkero. KJK va hikûmeta AKP û Erdoğan ebenî nezîbîn û polîtîkayên xwe wazenê raya pêrokîn bixapînî û hedefî bivurnî. Lawa AKP bizanokînê polîtîkayê înan rewnara îflaskerdî û pûçbiyê. Cokra ekevatenê xwe nêvisno cûyanî do AKP xwe bi xwe biqedîno. KJK damostayîna xwe di verîkînê veng da Cenyan û pêrokên şaran ki vera na zihniyeta quwetê xwe yê serbestî û demokrasî bikerê jû vera zihniyeta faşîst bibe wayrê tewrê xort û têkoşîna xwe berz bikerê. Tenya Kurdistan dinê mava Awropa û pêrokînê dinya dê cenî narojdi roja vera şîdeta ser ceniyan roja têkoşîn meydanan de bî her zewbîn sûkanê Almanya dizî ceniyê Kurd bi ceniyanê nitewanê bîn ve jiyayê meydanan. Ji Kurdistan Avrupa'daki Ceniye Kurdi ve sponsor mijdare roza têkoşînê verva şîdet ser Cenyan de meydanan de bî. Hamburg'da hete Cenyan ra ji şiyayîst ame virastene. Şiyayîst şiddet ser Cenyan ame lanet kerdene û roja vadı xweverdayse Cenyanê Kurdî ye YPJ silam bî. Ji sukabîn ki numayîs est bî Stuttgart bî. Şarane Erebî, Kurdî, Tirkî û Farsî ra cenî seweta vî sponsor mijdarê amê çêhet. Şiyayîst bi sloganê Piero dinadı Cenyan sero şiddet bivindarne poş bide kobanê amê virastene. Cenyan bi zonanê ciya ciyadı derheqa şiddetî qesê kerd. Berlin û Mannheim'deki çarçeva vî sponsor mijdarê de şiyayîsa ameyî virastene. Berlin'de xeyle komel û meclise Cenyan ameyê çêhet şiddet ser Cenyan protesto kerd û vengdayse têkoşînê berz kerd. Suka Mannheim'deki şiyayîse Cenyan meydana vere üniversitede virajiya. Merkeze Cemaati Kurdiye Mannheim û Ludwigshafen û komanê Cenyanê muhaciran rapiya Almanîkê tewre numayîs bî. Maunca agêrenê Vakurê Kurdistan Dersim û Çewlik dizî rîwarê 25 mijdar cenî û wendekarî ve jiyayê meydanan numayişan da hayr anciya vêşîbiyena kiştiş û şîddeta vere Cenyan ser. Dersim'de cenî verva şiddet kuçeya hunerê de ameyê çêhet. Azayene DBP, HDP, EMP, ESP, Keskrapiya, Hemserokê Belediye Dersim, Mehmet Ali Bul, tewre numayîs bî. Şêlîk kuçeya hunerî ra bi sloganê cenî, weşiye û serbestiye dest kerd şiyayîs.
Çiyay stradıma meydana seyri zayıdı ju eskera kerdisi çapemeniye ame dayene. Eskera kerdisi hayır oncuya katil kerdene cenyan sero politikayı hukumati ser u vajiya ki şiddet ver ve cenyan bu kanunane hukumati yeno teşvik kerdene. Vekila Hemserokiye Belediye Cemile Ataşki da zonayενeki deme idarede sududi serren ye AKP'de şiddet ver ve cenyan hebena biyojede. Euro zavkama tede soluk cemi tede mari kredi teng. Euro na otumune ma verda olsano. Kotke deng biyo her biyo ma tede hermeto uzara zof heşirin diya. AKP desu dusaryo na devleti idare keno. Manyadameke desu dusaryo derdema cini her kişi jedi. Onza meydana seyri zayedi hete azayene meclisa ceniye keskra fotoğrafi şiddet ereniye amir akerdene. Hete binra vistiponzi mijdare roza tekoşine ver ve şiddetteki ceniyan raste şiddete zamerdan ameyi. Çevlikti hete komala vendekarane üniversitera junimayis ame vrastene kuvvet etibariye taybeti est vendekaran ser. یا درمای دلال نکازی ماور خودانیت روجاوای کردستان کوبانی دی پرودایشی حرب حوتا وددین روجده رامنو سوتاک مازون عیشی بگیری نکا سرخط تلفون ماده آلوز ما روجنامگر ابراهیم آسان حاضر ابراهیم روجه تو وشبو اسمك وشبو ابراهیم ماوا حوتا وددین روجده پرودایشی اورو رامنی آنکا پوزیسیون قوتان حرب چطوریو سنینو هر زوبین کانجی جپده inisiyatif desteği de yo mato goştare kani. Ya nan nevero yani viş voltay giri rojiyo şere prodais kobani devam keno. Nka voltay giri rojide hatte su yani su hatte doğuyucu hatte güneyde enzede koyuğaysta tartışma nida devam kene. Ama yani çetane da işi orta skora hele kerdi temer yani söara vişçi orta sukede mande anca yani surokene verdane suket fangane gırsana avanana nişkinin atiser beri şervani YPG dan inar anca peyser zerene ya bu na vazir sande ki desudetenohu merdi tartenohu bir brenda yani inisiyatifi suke dest YPG diro ama çetene daişi ki ona yani rakkara sukane bina izani ki teyi izara mordemana ne takbiyane suke anca bomman havanan her rocerden orta suke yani inisiyatif dest YPG'de ama şer devam keno yani izara belki yani milletin itayı ki gran o çane okuyu ki yani seyoku tane fındetayı zay ki havani bombayı zaf ne günezi iki vırnya şehirde vırnya sınır de binada ki yek ene suke durme kovanlıka nyawo İbrahim vana wesuar be made zonayş devamı rojani vernire madzi tora bigiri biman weşid Niyadan Maydelal Kantona Cizire Suka Serikani Zê şarê Kurdra Piyaz şarê Ereb û Çeçen vera seriştişanê çeteyan piya xweverdanê nêşaran tabûra eskerî ya piyayî ronay. Kuvvetê YPG û YPJ serêkanî der verva çetayên Daeş tayê dewan da operasyonan virazenî. Em penê dewa resme el hacir yo çalakî viraziya bî û çar çeta amê bikişten. Caneke çalakî benê Kurd, Arab, Çeçen, Suryanî û Êzidî piya ciwiyanê. Herêmê de destekdayîna Enger şareke raştê zilim yanê danê quwetanê YPG. Şareke hemvera çetanê Daeş bi quwetanê YPG re hereket kenê taburan ronanê. Nî taburan ra ake en zêde hayr oncana tabura Şehîd Mihemed Tirezana. Na tabura rengîn lejvananê Çeçen, Arab û Kurd ra roniya. Fermandarê tabur Xalid Çavuş ya estê xwe Çeçen û eşkera kerd ke ê zê quwetê Pawtenê operasyona xelaskerişê dewan da cagenê. Çavuş ar ziwan ke tekoşîna YPG yê hemverê Daeş xêlê tesîr serînan kerd û sava ke çete en rad nê tersenê cephe de cayê xwe gureto.
Xalit Çavuşvir ke şerê Çeçen, Kurd û Arapya serkanî pawanê û înavat. Bi şoreşê rojavara giredayîşê şaran piya re biveşî. Çete de ne eşke hemverê mavin derê. Semeda pawçe namusê xwe çi lazim bo madê ayê bikerê û heta penî hardê xwe pawanê. نمایش نوبت یاسی نوری پرسوسو کوبانی زیرامنا وزیرشان را حتی ساعتان صدر نمایش هتی جنیانامی گروتن. بعد نمایش 25 مردار یه وزیر جنیان نوبت دوان محسر و مسینتر شورا حتی صدر هتی جنیانامی گروتن جنیان ور آدر و واتش دیران حتی صدر چورمه آدر دو گوون گروتی و قصه کرده و نوبت تبشیای هر زوبین کرسی شارزی آمر اوناین و جنیان و رشیدت سر جنیان هایر آنتی تکوشن جنیان سر دوام مسینتر دزی جنیان کرسی رونا و بحثی خووردایشی کادر ارتقای کردی. حتی بین را توربیان نمایش نوبت هر روز بنویشی و کسی غریب زی نمایشت جاگینی. ولاتج آلمانیه برنامه آشوریه حوتا و هیری سر و پاشتاین خوورداش شهر کرد سر سینور دیو. آشوران و زوان که او سر و کوبانی حاضره و که هر کار و گرینان برامو. Niyadan Maydaral vera politikayın asimilasyon ye devlet saziyani zuwaniye Kurdi hareketteyi Kurdi derwandı sevata raver berdin u musnayin zuwani Kırmançki anke demili kursa akerdi velatijan alaqaya girt damısna. Wandı Kurdi derra gurenay sezonda gamede muhimerjiya. Nadza kur sezone Kırmançki amer akerdayene. Zone Kurdi ye devlemendi eke her zadı hete Piero Kurdistanizan ra biere wayir veciyayene sone ave u dersimiz nustoxe Bedriye Topaçki bına zonayı swandı desker cu atölye Kırmançki. Vani zeki kurmancı qeseykene naza Kırmançki musene. Topaç vanaki zon lınga sıfte ye morden biyayene yo unya devam kena. Zon besuç u bumbareko pıze mayadı piedabeno. Mordeme ebedinadı bıçekane xu tekiliye vrazene zoni vakti verdu u vakti veren ye insananye. Bedriye Topaç hayır onzena manebiyayene u zordariye devlete vervazone Kurdiser uvana rivaleni politikayan ra mazone xora cera beme kumedur yeşkime qesey bikerime domanene xore bu musneme. Bu taybet Kırmançki nayra bara xudzeno zahmetiye onzeno. La duste honda dirvetandı onzaki xoserdi vindeto. Mamoste Topaç dana zonayene ki mordem teyna bu hevdayil sekatskek bile şikine zone xo bido civiyayene uvana tsike tekiliye mavene ma u zone ma kuvvetina zone ma madı solıq ceno. Eki mariye xo bilevitskek bitsarnime dzire zone ma efkeno yem onca telewi juvini vineme. Bedriye Topaç ana zon ki Kırmançkire alakaya wanizan xeyli muhima uvana İtadı keseki zone mayoxu Kırmançkiyo este. Hama es iyi ki kurmancı keseykene Kırmançki re wayir veciyayene inanra hebena sabune. Mawazemeki gurenaysa niyanan hebena jede bibe tsike her hevldayız ju toxumo. Xeberama peynîzî heti Dersim raya Dersim'de wendekarî ebizext û zorvajiyanên newî dewlet ra rîbirîyê wendekara ra ajantiyên û waşten wendekarî êkeyeyê baneke manenê ra yenê veten û hûrendiyê înan di çawiş û eskerî yenê bica kerdin. Qeza Dersim xozattı wendekare Mektebi Mesleki Berzi Üniversiteye Dersim bonane tokira amî vetene hurenda cıdı çavuşe pisporî amî ca kerdene. Gore vatene eskeri qısledi werdisan organizekene û wendekaran sıla yecikene dimaki wendekaran ke tewre werdisi bi inanra ajantiye wazene. Wendekarî nadurum ferq kert û vervacı çalakî virastî. Polis çalakiyan de wendekarî tespit kert û dest kert inan serde zordariye karar dene.
Zindan Doğru Demir Ninan Rajuyo u Anozonke Numaysandra Tepia Wendekareki Tevru Numaysan bi Ameyi Bonane Tokira Vetene Çavuşiki Deskert Lojmanane Hotol Kerdene u Bonane Wendekaran Pır Kerdene. Doğru Demir Vanokı Toki Rivale Germ Kerdis u Kira Sawata Wendekaran Rinde Çavuşe Pispori Devamra Wendekareki Honani Bonandere Sawata Vetene inan imzayan arekene. Dersimiz mahsun yap pardı şibi eskeriye rivale şiddetkar ardene veşiye ho kerdi bi vindi. Maya yap Emine yap ard zonke lazihu ave ardo zonke yeno prodayene uju rey remo dıdı roze teslim biyayene hora tepiyaki kişiya. Emine yap vat mare vajiyaki ju qezay vesayet de merdo lama inam yekeme. Ju hevale ho ke eskeriye radıma internette naye benusiz kerde eskera la dıma nusiz desinde dardwe. Cigerama vyeseno ez nişkine bile rakune. Rica kön kam ki tzoneno bero vazo. Piye mavsun ke ard zonke peye raştiye niye verdane, niye tehiline hatta en pey niye sone. تماشاكن بعد نوچه او رو بلتنا ما ونابي حتى مش بمانه وشيده